O kereng Rongkimi Herendranat teron pacho aklam along panithom apharman aphan so Karbi dumahi rongaji padopon. Lason si 16 non nomadic constituency ke parlo o kereng Rongkimi along sitami panithom apharman aphan so Karbi dumahi rongaji 2023 apharman aphan Herendranat teron pacho aklam along padopon. Lapen so along em reducing hi aphan si mai puar pu pek pon lo puta than pon lapen ke em reducing hi setame la pusona rong aje along mai puar pu ke chodun long ke niko pailo pusi jema tha pon lo puta than pon lapen ke penang ana moluk chetong ji pusi pachini pon lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen 3 ST Parliament MP Horen Singh Bay lapen MAC atum mate Karbi Anglong pen kethe kiding atum nang chetong dun lapji pusi inghi asang hu pen pachini pon lapen Nagaon District lapen Morigaon District lapen penang ana hawar pen chetong nunji puta than pon nasi itum aprangsi ke domahi la Central Committee atum pan ni klong pen choro lo alang li tum dak okreng hawar lo dak nang ki pipon ni tum hana so opportunity nang e pipot si dak kadu we domahi along dak Central Committee atum ta dolo la pen dak reception committee alogot rong sor sitami lo ki bi ki kadu we ta sarpi sarpu tum ta la so program pachun ji phan si cisik lo ke la so program bang mesen si tum thek ponong ji la si dak sitamelo arong sitamelo ala pinding sumpot penceng lok kadu we ason ke cepate dun ji phanta kadu we rong je lo sening rong lo la si hala sorni pan si non nili tum chong hong ding lo la pen hala sorni bang program bang mi piki person si chethek la pen nang li phan se la mai ko pu bang ke nang nili phan dak ada ra tum nang ching hon pen nili phan la reception committee ar punang pi pon si un an bang ke nililong dak rong sor pendang lok niliphan aprang ben ta hirjumi nang pi la pen nang hon pi sa kang hon bang ke la so niphan pini reception committee president nang pi pon si ning klong pen choro lo la pen claim pon pamika ji pusi kadu we nang litum atheng ta ni alhi man peng litum Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang siam ke hai alang li phan si alhi sarpo pan alang li phan si ke hang lapen alogot dakar tim Karbi Anglong atuman ta nang chetong lunji pusi dak wangji pusi ni litum phan khobor nang pi ala soarni sitamelo mesen program ason public meeting along sitamelo itum thekdon long la senang litum jogjak sitamelo ala soarni ke bang i phan si nilihin penang litum hata nang chuning ri